Ndongeye ndabahaye mwiriwe mwese canke mwaramutse bivanye naho mugenda mudukurikirana muherereye. Mwe mwese mudukurikirana muherereye ibihugu vy'amakungu ya kure cane cane abadukurikira muherereye ku mugabane w'abanyamerika abarirya nino ku mugabane w'abanyaburaya. Mwe mwese mudukurikira muherereye ngaho mu bihugu vy'amakungu, mu bihugu vy'ibibanyi, abari mu buseruko bw'igihugu cacu c'u Burundi, muri Tanzania, abari mu buraruko mu Rwanda. Mwe mwese mudukurikira muherereye ngaho mu burengero, mu bumanuko, mwese kandi mudukurikira muri ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbira, imisozi bigiye bitandukanye bivanye naho buri umwe wese adukurikirana aherereye. Mwese ndabahaye kaze. Fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke wowe ukoresha ururimi rw'igifaransa ufyonde sabone ha muco ujya ngaha iburyo urafyona no ku kantu kameze nk'agakengeri, amakuru n'ibiganiro dutohoza bize bigushika ko umwanya ku mwanya. Amakuru agezwe kari karavugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi, ibintu bibandanya kuba bibi cane. Reveriyano Ndikuriyo utwara umugambwe wa CNDD-FDD, uyu nguyu rero amakuru ariko aragenda avugwa, ibintu bikaba bibandanya kuba bibi cane bivanye n'amajambo yashikirije ubwo yaja mu makomine. Ngubu umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye akiheza kumviriza ivyo Reveriyano Ndikuriyo yaciye ashikiriza, umuriro watse muri ivyo bihangange. Bikaba bivugwa ko rero yagira akure canke atembagaze uyu Reveriyano Ndikuriyo, ariko ibintu bikabandanya kwanka, ndetse na bamwe abagabo b'ibicocoro muri uyu mugambwe wa CNDD-FDD bakaba baraciye bavyanka, banka ko havuka yegere canke hakaduka injyane zitandukanye zishobora kwiyadukiza muri uyu mugambwe. Ivyo abagumyabanga bo muri CNDD-FDD akaba aribo baciye babuza umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye kuba yogira ico akoze ngo atembagaze uyu mukoroneri Reveriyano Ndikuriyo aramutswa umugambwe wa CNDD-FDD. Ndayishimiye rero yaragiye yagiriza ivyaha bitandukanye uyu Colonel Reveriyano Ndikuriyo, harimo ubwo bacaga amanote y'ibihumbi 5 ndetse n'ibihumbi 10. Ayo manote Reveriyano Ndikuriyo akaba yarafashwe yaranyegeje amahera menshi cane, imiliyaridi zisaga 164 zose yaragiye kuzinyegeza kuri konte y'umugambwe wa CNDD-FDD. Varisito Ndayishimiye mu gutahura iryo bara n'ubwo bunyonyizi bwaciye bukorwa na Colonel Reveriyano Ndikuriyo aramutswa umugambwe wa CNDD-FDD, yaraciye abaza aho ayo mahera yoba yarakomotse. Nawe rero baciye bamubwira ko ari bamwe mu bagwizatunga bo muri uyu mugambwe wa CNDD-FDD banyereje amahera bakaja kuyabitsa kwa Colonel Reveriyano Ndikuriyo, bivanye nuko batashobora kuronka ukungeni bayashira ku makonti yabo, ayo makonti yabo, kuko batari barekuriwe kubitsa ko amahera menshi umunsi umwe canke kuyabikura. Ivyo rero bikaba byaraciye bitera ingorane, abo bagwizatunga bagaca bayashira Colonel Reveriyano Ndikuriyo akaja kuyababikiriza kuri konte y'umugambwe wa CNDD-FDD, ariko bagomba kuzoyakuraho canke kuzoyavana ko agasubizwa ba nyirayo bakayabaronza. Umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye atamenye ukungene vyagiciye bigenda. Mu kubatahura rero yaje gutahura ko hari amahera imiliyaridi nyinshi cane zaciye zijanwa kuri iyo konte. Mu kubaza Reveriyano Ndikuriyo aho zaciye ziva, rero akaba aribwo yaje gutahura ko ari abagwizatunga baciye baja kunyegezayo ayo mahera, mu gihe kandi Reveriyano Ndikuriyo yagirizwaga ivyaha vyinshi bitandukanye, harimo ivyaha vy'ubunyonyezi ndetse n'ivyaha vy'ubwicanyi. Abanyagihugu bagenda bavuga ko Colonel Reveriyano Ndikuriyo yakoreye mu ntara za Karusi, aho yaciye agandagura kaburimbo. Murazi ukungeni yaciye amugenza, naho yari umunyavyaha ariko yaciye amwica atamushikanye imbere y'ubutungane ngo bumukubite intahe mu gahanga. Aba aribwo bwemeza ko bushira ku mukono ko
ko kaburimbo agomba kwicwa, ariko Colonel Reveriyano Ndikuriyo yaraciye yifatira ingingo yo kumwica wenyine ubwiwe. Abandi nabo bakagenda bavuga ibindi vyaha vya Colonel Reveriyano Ndikuriyo ndetse no gusambura igihugu ashaka kwigira umukuru w'igihugu, nk'uko Varisito Ndayishimiye agenda bivuga ko ageramiwe kuko adafise abamufasha gutwara igihugu. Yaramye abivuga ubwo Bunyoni yari umushikiranganji wa mbere ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ivyo vyose Ndayishimiye yaciye agenda abishikiriza ko nta bantu afise bamufasha, ni mu nzego zose ndetse no mu bisata bigiye bitandukanye byose yaragiye yerekana ukungeni abantu bari muri ivyo bisata ari abanyonyezi, aho kugira ngo bakorere ineza y'abene gihugu ahubwo barondera ivyo bashira mu mifuko yabo bakajana iwabo muhira bakanyonya itunga ry'igihugu. Mu yandi makuru rero ariko avugwa ngaha mu gihugu cacu Burundi, General Prime Niyongabo nawe ari mu yabira bivanye nuko yikekwa kuba yaraciye ategura gutembagaza k'ubutegetsi, gutembagaza Varisito Ndayishimiye, ariko bikaba biribonekeza ko vyoba vyaramutaye kuw'amazi. Kuri ubu ngubu akaba yabuze ayacira n'ayamira kuko ntaco afise co kwisigura. Abantu batandukanye, abajenero batandukanye baremeza ayo makuru y'ibiriko biragenda bivugwa, mbere bakavuga ko Prime Niyongabo yoba apfungishijwe ijisho, aho adashobora kurengana igisagara ca Bujumbura nk'uko biriko biragenda bivugwa. Hakaba bivugwa ko rero yoba afise abasirikari bagenda bamugenzura ahagiye, buri hahonyoje akarenge n'ico akoze cose canke ico agize cose ngaha mu gihugu, akaba afise abantu bamukurikirana baba bariko bararaba ibikorwa vye vya misi yose. Akaba apfunzwe naho umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye atariyo bishira hanze. Bamwe bakavuga ko rero ivyo vyoba ari ububeshi, ko bitaba ari vyo, ko ngo Ndayishimiye gutembagaza canke gukura Prime Niyongabo vyaraciye bimunanira, ngo ntago babona ukungene Prime Niyongabo yoba apfunzwe kandi no kumukura mu mabanga vyaraciye vyanka bikananirana. Ivyo ni ibiriko biragenda bivugwa na bamwe mu baciye bandika ngaha ku rubuga rwacu. Abandi bakavuga ko rero Prime Niyongabo ari umukomando mutoyi cane adashobora gutembagaza ubutegetsi nk'uko vyaciye bigenda bivugwa ko vyari ibihuha, bwari ububeshi bwariko buragenda bukwiragira, kandi ko Prime Niyongabo ngo yoba ari umugenzi akomakomeye cane na Varisito Ndayishimiye, rero ntiyohirahira mu kumutembagaza. Abandi baragize bati ubwo Bunyoni yariko arategura ugutembagaza ubutegetsi, umuntu wa mbere yaciye abibwira Varisito Ndayishimiye ni Prime Niyongabo, kuko niwe yaciye amubwira ati tuza ushire umutima mu nda, Bunyoni ntiyoshobora kugutembagaza kuko nta nguvu afise, mugiye uramuka bihirahiye turahari, tuzogufasha, tuzomwivuna, ntazobishobora. Ivyo rero bakabona ko ivyo kuvuga ko Prime Niyongabo vyoba bimumereye nabi canke ari muyabira canke kandi ngo yagomba gutembagaza ubutegetsi vyoba ari ububeshi. Ico bikoze harumvikanye amajambo y'umukuru w'igihugu nyene ubwite Varisito Ndayishimiye ubwo yaravuye ngaho muri Amerika. Mwaraciye mwumviriza ukungene yaciye yiyita intare, yaraciye avuga ko intare ifise amenyo akarishe, intare ifise inzara zikarishe, ariko ngo nta na kimwe igenda yashize hejuru, iba yabihishe ko, kandi kubihisha kwayo bitavuze ko idakomeye canke atari inyamahane. Bivuze ko rero ngo Ndayishimiye nawe naho yoba yicecekeye afise vyinshi anyegeje, afishe vyinshi azi kuri ivyo vyose vyagiye biragenda biba ubwo atari ngaha mu gihugu c'u Burundi, ndetse n'ubwo ngo yasohokaga afise vyinshi, afise amakuru menshi atandukanye y'ibiriko biragenda biba mu butegetsi bwiwe, mbere ndetse n'abashobora kuba bamutembagaza. Abo bose umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye ngo yoba bazi, naho
aho atabashirako canke atabadomako urutoki ngo amenyekanishe ni bande, ayo mazina y'ivyo bicocoro biriko biripfuza gutembagaza ubutegetsi ni bande boba babivyinyegeze inyuma. Kugira ngo amakuru mwene nkaya aza aragushikira wafyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke woba ukoresha ururimi rw'igifaransa ugafyonda sabone, hama amakuru n'ibiganiro tugenda tutohoza bikazoja biragushikira umwanya ku mwanya. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa n'agahwane, mugume mubane natwe kuri iyi mboneshakure ya Ishakiro TV ibashikiriza amakuru n'ibiganiro bitosoye.